सोना इतना भी कैसे सोना तेरे इश्क में जोगी होना मैंने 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 जोगी होना. Thank you so much, everybody. Please give a big applause for nuaiandlipika. Let's go. 2025 bisiwo kokborok sinimani tei kaisa cute couple ni juri chung chini buskangka manjo kha mo ungkha actress lepika Debbarma bai singer Debbarma ni borok gwnuni kaisa wngna bagui 15 tarik February salmario borok khorokni khoroksa tei khoroksani thuyajak ni location ni wngnani bagui borok gwnuni kaisa wngkha tei bongni o naithotok cute couple ni juri no nugui jotono chini tiprasani lukurok jotono khabai khukbai bongno jajakha tei joto borok no bongno kokborok sinimani cute couple hinui bongno chongui nakha kai chung taklai 2025 bisio tei kaisa juri nukha chini dakhuk subojit bai chini bukhukjak pritini bo kaisa naithotok kaisa cute juri o 2025 bisio no chung bongni juri bo wngmani nukha kai nok bahaiba tongjak khe chini o 2025 bisio kaijaknai kokborok sinimani o kwtal juri rokno kai norok ani video no chajakhaiba ani channel no chajakhaiba like subscribe share khadi video hai video rok tebo kwtal manani bagui.